Iawn. Wel, ni droi at y darlleniad. 1 Samuel 27 yw'r lle ni wedi cyrraedd. A i ni hefyd yn mynd i ddarllen y ddwy adnod cyntaf o benod 28 hefyd. Byddwch chi'n falch o glywed, falle, bod y benod yma yn fyr. Un Samuel 27. Meddyliodd Dafydd, rhyw ddiwrnod fe'n difethyr trwy law Sôl. Y peth gorau i mi fydd dianc draw i wlad Philistia. Fel na fydd gan Sôl obaith dod o hyd i mi yn unman o fewn cyrrau Israel, a byddaf yn ddiogel o'i gyrraedd. Felly cychwynodd Dafydd a'r 600 o ddynion oedd gydag a mynd at Achis fab Maoch brenin Gath. Arhosodd Dafydd gydag Achis yn Gath, a'i ddynion a'i teuluoedd. A chyda Dafydd yr oedd ei ddwy wraig, Ahinoam o Jezreel ac Abigail, graig Nabal o Garmel. Pan ddywedwyd wrth Sôl fod Dafydd wedi ffoi i Gath, rhoddodd yntau'r gorau i chwilio amdano. Dywedodd Dafydd wrth Achis, os gweli'n dda, gad i mi gael lle i fyw yn un o'r trefi cefn gwlad. Pam y dylai dy was fyw yn y brif ddinas gyda thi? Yr adeg honno rhoddodd Achis iddo Siclag, a dyna pam y mae Siclag yn perthyn i frenhinoedd Jwda hyd heddiw. Am gyfnod o flwyddyn a 4 mis y bydd Dafydd yn byw yng nghefn gwlad Philistia. Byddai Dafydd a'i filwyr yn mynd allan ac yn ymosod ar y Gesuriaid, a'r Gersiaid a'r Amaleciaid oherwydd hwy oedd yn preswylio'r wlad o Telam ar y ffordd i ser hyd at yr Aifft. Pan fyddai'n taro'r ardal, ni a dawain fyw na dyn na dynes, a byddai'n cymryd defaid, gwartheg a synod, camelod a gwisgoedd ac yna'n dychwelyd at Achis. Pan byddai Achis yn gofyn, i ble roedd eich cyrch heddi? Byddai Dafydd yn ateb, yn erbyn Negef Jwda, neu yn erbyn Negef y Jahameliaid, neu yn erbyn Negef y Ceneaid. Nid oedd Dafydd yn gadael yr un dyn na dynes yn fyw i gario newyddion i Gath, rhag iddynt adrodd yr hanes a dweud, fel hyn y gwnaeth Dafydd, a dyma'i arfer tra'n bu'n byw yng nghefn gwlad Philistia. Yr oedd Achis yn credu Dafydd, ac yn meddwl yn sicr y mae wedi ei ffieiddio gan bobl Israel, a bydd yn was i mi am byth. Yr adeg honno, casglodd y Philistiaid eu lluoedd arfog i ryfela ag Israel. Dywedodd Achis wrth Dafydd, yr wyf am i ti wybod dy fod ti a ddynion i fynd allan gyda mi yn y fyddin. Dywedodd Dafydd, cei wybod felly beth a all dy was ei wneud. Ac meddai Achis, am hynny, yr wyf yn dy benodi'n warchodwr personol i mi am byth. Amen. Iawn, wel, dyn ni ddim yn dreulio lot o amser yn edrych yn ôl heddiw, dim ond i'n atgoffa ni o lle dyn ni wedi cyrraedd. Os chi'n cofio, allwch chi edrych yn ôl yn eich Beible, mae Dafydd wedi arbed bywyd Sôl eto, dath Sôl ar ôl Dafydd eto i'r gwersyll o Dafydd ynddo fe, os chi'n cofio, ar ôl dweud, fi'n sori Sôl, dylen ni ddim wedi gwneud hynny, Dafydd, sori, dylen ni ddim wedi gwneud hynny, ond beth bynnag, dyma Sôl yn troi nôl ar ei air, a mae yn ymosod eto ar Dafydd. Ond mae Duw yn ei arbed Mae Duw yn arbed Dafydd a mae Dafydd yn arbed Sôl. A maen nhw wedi mynd ar ffyrdd gwahanol i gyfeiriadau gwahanol. Ond un peth oedd yn amlwg iawn ym mhenod 26 oedd fod Dafydd yn hyderu yn yr arglwydd. Oedd e'n ymddiried yn llwyr. Wedodd yn glir iawn, cynwired y bod yr arglwydd yn fyw, bydd yr arglwydd yn sicr o daro Sôl. Unai fe ddaw ei amser a bydd farw, neu yntau fe a i frwydr a cholli ei fywyd. So mae'n glir, reit? Mae Dafydd yn dweud, sdim rhaid i fi fynd tu hwnt i ewyllus Duw, mae Duw in charge. Mae Duw yn gwybod beth mae'n neud, fi'n trystio Duw. Okay? A mae pennod 26 yn gorffen gyda Sôl yn datgan. Sôl yn dweud hyn, bendith arnat fy mab Dafydd, fe wneud i orchestion a llwyddo. Okay? Sôl, ei elyn e'n dweud, ti'n mynd i fod yn success. Yn cydnabod hynny. Okay? A'r peth nesaf, ni'n darllen pennod 27, adnod 1. A sa'n gwybod amdano chi, ond mae'ch calon chi'n suddo.
Achos mae Dafydd fyna'n iste yn yr anialwch, a dyma beth i ni'n clywed. Mae Dafydd yn meddwl iddo fe hynna, mae'n dechrau myfyrio a mae'n dweud, rhyw ddiwrnod fe'n difethu'r trwy law Sôl. Y peth gorau i mi fydd dianc draw i wlad Philistia. A chi jyst yn meddwl i chi'n, Dafydd, beth wyt ti'n neud? Pam ar y ddeiar las wyt ti nawr yn dechrau meddwl fod mynd nôl i Philistia? Ti wedi bod fan hyn o'r blaen. Ni wedi bod fan hyn, ni wedi cyfro hyn. Ti wedi bod yn gaff, a ti wedi gweld beth ddigwyddodd, ac eto, mae e rywsut yn y sefyllfa ma'n perswadio ei hunan, y peth gorau i fi wneud, os dwi ddim eisiau fod Sôl yn fy nalu, yw dianc i Philistia. Beth sy'n mynd trwy ben Dafydd? Ond mae hwn mor bwysig. Dyma natur ddynol. A gobeithio bod chi ddim yn eistedd fyna me, am ffwl. What an idiot. Byddwn ni byth yn gwneud y fath beth. Achos, wir i chi, mae hwn yn adlewyrchu ein calonau ni. Mor hawdd yw mor sydyn, dyn ni'n gallu colli golwg ar sofraniaeth Duw, ar natur Duw, ar rym Duw ac ar allu Duw i'r fath raddau bod ni'n perswadio'n hunain bod ni'n gwybod yn well. A mae'r unig opsiwn ni yw i wneud beth i ni'n meddwl sydd yn iawn. Mae e mor hwydd. Mae'n digwydd mor gyflym bod ni'n gallu syrthio i ddechrau meddwl dyma'r unig beth sydd yn gwneud sens i fi. Dyma'r unig beth sydd yn synhwyrol, logical fan hyn, yw i fynd i Philistia, yw i fynd i dir y gelyn. Dyw ymateb Dafydd ddim yn ddiwiol, dyw e ddim yn ddiw ganolog, a dyw e ddim yn gwneud os chi'n sylwi, trwy geisio'r arglwydd. Mae'n gwneud wrth iddo fe feddwl i'w hunan. Mae'n edrych yn fewnol. A trwy wneud hynny, beth mae'n gwneud yw, mae'n gadael i emosiwn, mae'n gadael i flinder falle, i'r natur ddynol i arwain. Dyna beth sy'n digwydd fan hyn. Ac felly yn sydyn, mae beth sydd yn wir, mae beth sydd yn anrhydeddu Duw, mae beth sy'n gogonefu Duw mas o'r ffenest, gon. Ac yn sydyn, chi'n cael eich gadael gyda dyma'r unig opsiwn ni. Dyma'r unig beth sy'n gwneud sens i fi ar y pryd. Mae e fel petai'n gwneud y syms a mae'n dod i'r casgliad hollol anghywir. Gobeithio bod ni'n gallu cydymdeimlo gyda Dafydd. Gobeithio bod ni'n gallu, oherwydd mae e yn sicr o fod wedi digwydd i chi. Bod ni'n wynebu sefyllfa ac yn lle troi'n golygon at yr arglwydd i ni'n edrych, reit, beth allai i wneud am y sefyllfa yma? Beth sydd rhaid i fi wneud? Sut dwi'n mynd i wynebu y sefyllfa yma? Nes i wneud y pwynt o edrych yn ôl, yn fras, ar beth oedd wedi digwydd. Faint o weithiau mae Duw wedi achub Dafydd? Faint o weithiau mae Dafydd wedi gallu dianc o afael Sôl? Os nag yw e'n glir i Dafydd nawr fod bywyd, fod enaid Dafydd yn ddiogel yn wylo'r arglwydd, sa'n gwybod beth sydd yn mynd i berswadio fe. Ond y reality yw, dyw e ddim bod e ddim yn gwybod hynny, dyw e ddim bod e ddim yn gwybod fod Duw yn rheoli ac yn teyrnasu, mae'n colli golwg. Dyma sy'n digwydd, mae'n colli golwg. Yn ddofn yn ei galon, mae'n gwybod mae'r arglwydd sydd yn rheoli, yn teyrnasu, ond mae'n colli golwg oherwydd mae'n edrych ar y gelyn ac ar ei hunan. Edrych ar, sylwch, Sôl. Rhyw ddiwrnod fe'n difethu'r trwy law Sôl. Mae'n myfyrio ar Sôl. Y peth gorau i mi fydd dianc. Chi'n sylwi beth sydd ar goll? Mewn gwirionedd, yn y bennod gyfan, chi'n sylwi beth sydd ar goll? Pwy sydd ar goll? Duw. Dim unwaith mae'n ceisio'r arglwydd, dim unwaith mae'n siarad gyda'r arglwydd, dim unwaith mae'n holi beth yw ewyllus yr arglwydd. Dim unwaith. Mae Duw ar goll o'r bennod gyfan. Mae'n cymryd y peth i'w ddwylo ei hunan. A beth ni'n mynd i weld yw, mae'n gysur i ni
sut mae Duw yn gweithio gweitha agwedd Dafydd, gweitha ffolineb a pechod Dafydd yn y bennod yma, ond mae hefyd yn gysur i ni i weld mae hyd yn oed Dafydd yn syrthiedig. Ac os yw Dafydd yn syrthiedig, mae yna obaith i ni hefyd, sydd hefyd yn syrthiedig fel Dafydd. Ond, dwi eisiau nodi, mae yn y gair i ni, mwyn i ni ddysgu oddi wrth Dafydd. Mae yna fel bod ni ddim yn gwneud yr un camgymeriadau a Dafydd ei hunan. Felly mae werth bod ni'n edrych ac yn ystyried, wel, beth allai i ddysgu yn y mywyd yn hunan o hyn? Beth yw'n hueddiadau i falle? Lle ydw i'n dieddol o fod eisiau cymryd materion i fy nwylo fy hunan? Felly yn gyntaf bore yma, beth oedd cynllun mawr Dafydd? Wel, y cynllun oedd hyn. Os dwi'n aros fan hyn, mae Saul yn mynd i'n lladdu, so fi'n mynd i gymryd pawb a mynd i Gath. Sa'n gwybod pam bod e'n meddwl bod Gath yn le da. Chi'n cofio lle yw Gath? Hometown Goliath. Tre genedigaethol Goliath. Y cawr laddodd Dafydd wrth gwrs. A felly mae'n mynd nôl at y boi yma, a'r bobl yma sydd yn casau Dafydd. Oedd wedi garcharu fe ddal tro diwetha, ond wedi gadael fe fynd achos bod wedi actio'n wallgo, os chi'n cofio. Ond nawr mae'n mynd nôl yna, yn ymddwyn yn ei iawn bwyll, mae'n debyg. Ac y tro yma nawr, mae'n eto yn cael ei hunan mewn sefyllfa lle mae'n gorfod bod yn was bach i achus. Mae'n was bach i achus. Ond mae yna logic i beth mae Dafydd yn trial gwneud. Chi'n gweld, mae'n cymryd pethau i'w ddwylo ei hunan, a dyma beth mae'n dweud wrtho fe hunan. Wel, os dwi'n mynd i Gath, bydd Saul ddim yn gallu dod ar yn ôl i. Bydd Saul ddim yn fodlon dod yr holl ffordd i Gath, achos mae'n ofn y Philistiaid. Felly, os dwi'n mynd i Gath, fyddai'n saff o afael Saul. Ac felly, yng nghalon Dafydd ac yng ngolwg Dafydd, Saul yw'r gelyn. Saul yw'r broblem fawr. Ac yn sydyn, mae'n colli golwg ar y gelynion eraill i gyd o'i gwmpas yn cynnwys Gath a gelyn pobl ddiw, Philistia. Mae hwnna'n gallu digwydd mor hawdd i ni gyda llaw, bod ni'n gallu cael ein consumo, beth bynnag yw hwnna'n Gymraeg, i'r fath raddau, nes bod ni yn colli golwg ar y bygythiadau eraill sydd i'w gael i'n bywydau ni, i'n uneidiau ni. A bod ni'n gallu canolbwyntio gymaint ar un math o bechod, un agwedd o bechod, nes bod ni'n syrthio i bechodau eraill. A dyna sy'n digwydd gyda Dafydd. Mae'n canolbwyntio gymaint ar Saul, dyw e ddim yn gweld y prif fygythiad. Chi'n gwybod beth yw'r prif fygythiad? Nid y Philistiaid, nid Saul. Dafydd ei hun. Dafydd ei hun yw'r prif fygythiad fan hyn. Y prif fygythiad yw Dafydd yw ymddiried yn yr hunan yn lle ymddiried yn niw. P'un mae'n aros yn Israel, neu p'un mae yn Gath, sdim ots. Y peth sy'n taro chi gobeithio fan hyn yw, y funud chi'n tynnu'ch llyged oddi ar yr arglwydd, chi'n gosod eich hunan yn arglwydd ar eich bywyd chi. A does dim gobaith i chi wedyn. Fes chi ddychmygu bod chi'n mynd i ddringo mynydd mawr, yr oedfa, newn ni ddweud. Okay? Chi'n penderfynu fi'n mynd i ddringo'r oedfa. Chi'n cyrraedd yr oedfa, chi'n gyrru lan na, mae'n bron yn nosi cyn dechrau. Chi heb baratoi o gwbl, sdim map dy chi. Chi eriod wedi dringo mynydd o'r blaen. Chi'n gwisgo flip-flops ar eich trad neu par o slippers, dewisio chi. Sdim adnoddau, dim dŵr, dim bwyd gyda chi. Chi ddim yn gwybod lle i fynd, pa lwybr i'w gymryd, ble i ddechrau. A chi'n edrych ar dop y mynydd a chi'n dechrau sylweddoli, sa'n siŵr os dylwn ni'n neud hyn. Ond dychmygwch os byddech chi'n dod nôl rhywfaint wedyn, ond y tro yma chi'n dod nôl gyda expert, rhywun sy'n gwybod yn union beth maen nhw'n neud. Maen nhw wedi dringo y mynydd cannoedd o weithio o'r blaen. Mae map dyn nhw, mae'r adnoddau gyda nhw, mae dŵr, mae bwyd gyda nhw. Mae llwybr, maen nhw'n gwybod pa lwybr sy'n addas iddyn nhw ac i chi. Maen nhw'n gwybod pa sgidiau sydd ei angen a maen nhw'n darparu nhw. A maen nhw'n dweud na i ddod gyda ti. Yn sydyn, mae'r mynydd yn ymddangos yn hollol doable. Nid oherwydd eich bod chi yn ddim gwahanol,
Ond am eich bod chi'n pwyso ar yr un sy'n gwybod popeth am y mynydd, sy'n gallu rhoi'r tools i chi mwyn wynebu'r mynydd, a sy'n gyda chi yn y cyfan. Dyna'r gwahaniaeth. Wynebu y mynydd gyda Christ neu wynebu'r mynydd heb Christ. Mae un yn rhoi llwyddiant, mae un yn rhoi methiant. Beth bynnag y mynydd. Penau mae e'n Saul neu Philistia, y broblem gyda Dafydd yw bod wedi meddwl allai i ddringo'r mynydd yma yn fy nerth fy hunan. Allai i wynebu'r her yma yn fy nerth fy hunan. Allai ddim wynebu y mynydd yma, allai ddim wynebu Saul, ond allai wynebu Gath. Mae da fi master plan ar gyfer Gath. A dyma mae Dafydd yn gwneud. Mae'n wynebu pobl Gath, a mae gyda fe plan. Mae'n meddwl, fi'n glyfar fan hyn. Mae'n mynd yna, a mae'n bwriadu twyllo achus y brenin. Mae'n dod at y brenin, a mae'n dweud, achus, frenin hyfryd, dwi ddim yn deilwng i gael bod yn y brif ddinas. Felly, os gen ti rhyw ddarn o dir bach yng nghanol nynman i fi, dyna lle fi'n heiddi bod. Gad i fi fod mas yn y sticks rhywle. A mae achus yn dweud, wel, actually, bydde hwnna'n siwto fi i gael ti mas o'r ffordd, a felly mae'n rhoi siclag y tir bach iddo fe. Ond bwriad Dafydd go iawn oedd cael ei adael ar wahân i achus i allu wneud beth o dde moyn wneud. Chi'n gweld, mae wedi dechrau unwaith eto, fel welswn ni chydig bach yn ôl, dweud celwydd a twyllo mwyn cael beth o dde moyn. Chi'n gweld, mwyn dringo'r mynydd nawr, mae'n gorfod defnyddio adnoddau pechadurus e. Y tools sydd gyda fe, mae e'n meddwl sydd yn dda i ddringo'r mynydd yw twyll a chelwydd. Gawn ni weld sut mae'n mynd ar y daith lan y mynydd. Okay? Mewn munud. Ond mae'n ddiddorol nag yw e. Mae Duw, fod Dafydd yn twyllo ac yn gelwyddog, mae Duw yn gweithio. Oherwydd, dyn ni'n clywed am siclag, y lle yma sydd yn cael ei roi i Dafydd. Turns out, os byddech chi'n mynd nôl i Joshua 15, fod siclag yn un o'r llefydd ar dir Juda. Tir oedd yn eiddo i bobl Israel. A beth sy'n digwydd fan hyn, heb fod Dafydd yn gwybod a heb fod achus yn gwybod, yw fod y tir oedd yn eiddo i bobl Israel, wedi cael ei gymryd oddi arnyn nhw gan bobl Philistia, yn cael ei roi yn ôl i bobl Israel. Trwy Dafydd. Ydy hwnna'n cyfiawnhau pechod a twyll a celwydd Dafydd? Nag yw. Ddim o gwbl. Fi eisiau bod hwnna'n glir iawn. Ond, beth i ni'n gweld yw, mae Dafydd yn anifydd. Mae Dafydd yn gwneud pechod, ac bod Dafydd yn gwneud hynny, mae Duw yn gweithredu yn gyfiawn. Mae Duw yn gweithredu ei holl bwrpasau ar yr un pryd. Mae yna ddau ewyllus yn cael ei wneud fan hyn. Ewyllus Dafydd, sydd yn anghywir, ac ewyllus Duw, sydd yn gywir. A mae Duw yn bod yn raslon i bobl Israel, yn cynnwys Dafydd ei hunan, right? Ar yr un pryd mae Dafydd yn bod yn anifydd gyda Duw. Na chi beth rhyfeddol? Mae'n atgoffa chi falle o hanes Joseph yn Genesis 50, ynddo fe? Mae'n dweud yn glir fod brodyr Joseph wedi golygu popeth drygioni, ond fod Duw wedi golygu popeth daioni. Trwy bechod y brodyr, mae Joseph wedi ffindio hunan yn yr Aifft, ac oherwydd hynny mae pobl Israel wedi cael eu hachub, eu cadw. Os na fydde Joseph wedi mynd i'r Aifft, bydden nhw ddim wedi cael bwyd, bydden nhw wedi marw mewn newyn. Ond eto, nid cyfiawnhau pechod Dafydd ac anifyddod Dafydd mae hwnna, dangos sut mae Duw yn raslon gweitha ein anifyddod ni. A chi'n gwybod, mae yna gysur enfawr fyna. Pan dyn ni'n anifydd, ni'n gallu gwybod, wel, di hwn ddim yn mynd i rwystro'r arglwydd rhag cyflawni ei bwrpasau. Dyw hwnna ddim yn mynd i stopo'r arglwydd rhag gwneud beth sy'n iawn ar gyfer ei deyrnas ei bobl ei fwriadau ei gynlluniau Felly na, dyw e ddim yn endorsement i bechu, ond mae yn amlygu ni gras Duw yn y darlun mawr a gweithredoedd Duw tu ôl i'r llen yn cyflawni ei bwrpasau.
A mae Dafydd, nawr te, yn defnyddio'r tools fel yn ni'n dweud i gyflawni ei bwrpasau beth mae eisiau gwneud, i geisio dringo'r mynydd yma, goroesi y sefyllfa yn gath. A felly am flwyddyn a 4 mis mae'n dweud wrthyn ni, dyw Achis ddim yn gwybod beth sy'n digwydd go iawn, ond beth mae Dafydd yn gwneud yw mae e'n ymosod ar bobl penodol, y Geresiaid, a'r Gersiaid a'r Amaleciaid, pobl ar wahân nawr i'r Philistiaid a'r Israeliaid. Ond pan oedd Dafydd yn dod nôl, oedd wedi gyda lladd pawb fel bod dim tres o beth oedd wedi cael ei wneud. Pan oedd e'n dod nôl ac oedd e'n dod wedyn a rhoddion i Achis talu rhent mewn gwirionedd am y fraint o gael bod yn Siclag. Pan oedd e'n dod yn ôl, yn lle fod e'n dweud, fi di lladd ein common enemies ni, y Gesuriaid a'r Amaleciaid, bydde fe'n dweud, fi di ymosod â pobl Israel. Fi di ymosod â pobl Juda. Nawr, pam fydde Dafydd yn gwneud hynny? Pam fydde fe'n dweud hynny? Wel, oedd eisiau unwaith eto twyllo'r rhagor. Oedd eisiau fod Achis, y brenin, yn meddwl fod Dafydd wedi troi cefn ar ei bobl ei hunan, Israel, a fod e nawr yn ymosod arnyn nhw. Fod e nawr yn cysau'r Israeliaid. Mae Saul ar yn ôl i, ni'n cysau'r Israeliaid nawr, fi'n ymosod arnyn nhw. Okay? Unwaith eto, mae e'n meddwl, mae hwn yn master plan, fi'n genius. Dyna beth bydde fe'n meddwl iddo fe hunan. Fi di rili ffindo, ac mae mis yn mynd, mae 6 mis yn mynd, mae blwyddyn yn mynd, blwyddyn a 4 mis yn mynd. A mae'n meddwl, I'm on to a good thing fan hyn. Fi'n rili llwyddo fan hyn. I dwyllo Achis, i ladd ein common enemies, ond fi'n edrych yn dda o flaen y brenin Achis, achos mae e'n meddwl bod fi'n lladd yr Israeliaid, ond go iawn fi'n cadw i ffwrdd o'r Israeliaid. A mae'n gorffen gyda'r benod yn dweud, gyda Achis nawr yn dweud, yn sicr y mae wedi ei ffieiddio gan ei bobl Israel. Mae'n cysau Israel, a bydd yn was i mi am byth. Mewn geiriau eraill, mae Dafydd mewn trwbl. Mae e'n meddwl bod e'n llwyddo, ond mae e mewn trwbl. A dyma sydd yn digwydd pennod 28 adnod 1. Dyma lle beth sy'n edrych fel masterplan yn troi mas yn fethiant llwyr. Beth mae e'n meddwl yw llwyddiant yn fethiant. Yr adeg honno, casglodd y Philistiaid eu lluoedd arfog i ryfela ag Israel. Dywedodd Achis wrth Dafydd, yr wyf am i ti wybod dy fod ti a thynion i fynd allan gyda mi yn y fyddin. O na. Chi'n gweld beth sy'n digwydd? Nawr mae Achis y brenin yn dweud, reit, i ni'n mynd i fynd gyda'n gilydd nawr i ymladd yn erbyn yr Israeliaid. A mae Dafydd yn trapped, yn gyfan gwbl trapped. Mae wedi cael ei ddal gan ei dwyll a'i bechod ei hunan. Dyma beth mae pechod yn gwneud. Mae e fel gwe, a mae'n eich clymu chi. Chi'n meddwl bod chi'n rhif. Chi'n meddwl bod chi'n genius. Ond go iawn, mae'r arglwydd yn mynd i ddod â fe i'r amlwg. Mewn gwirionedd, dim rhaid i'r arglwydd neu llawer o ddim byd. Mae pechod Dafydd ei hunan yn arwain at bod e'n cael ei amlygu. A beth sy'n digwydd yw, mae Dafydd yn gorfod nawr einau dweud wrth Achis, na, lle ddim ymladd yn erbyn yr Israeliaid, nhw i fy mhobl ni. Na fe, mae wedi cael ei awto, mae'r plan wedi methu a mae'n mynd i gael ei ladd. Neu, mae'n gorfod mynd i'r fyddin, i'r frwydr, gyda Achis y brenin, a mae'r Israeliaid wedyn yn gweld Dafydd yn dod fel gelyn. A maen nhw'n mynd i fod eisiau lladd Dafydd. Does dim ffordd mas. Does dim ffordd mas. Yr unig beth sy'n mynd i achub Dafydd yw gras. Yw fod yr arglwydd yn gwneud rhywbeth. A bydd rhaid i ni aros nes rhyw dro arall i ni gael clywed mwy am hynny. Ond sylwch, cyhyd yma Dafydd yn y cwestiwn, mae e wedi cael ei glymu yn llwyr, gan ei bechod ei hunan. A felly mae Dafydd yn dweud, cei wybod felly beth all dy was ei wneud. Dwi ddim yn gwybod beth i wneud. Dwi ddim yn gwybod sut i wynebu'r sefyllfa.
Ac oherwydd hynny, mae'n swnio fel bod e'n dweud, well, I'll show you what I can do. Mae dyna'r agwedd fan hyn. Ond go iawn, yn ei galon, mae'n gwybod mae mewn trap. Mae mewn trwbl mawr. Ond mae achus oherwydd hynny yn gwneud Dafydd yn warchodwr personol iddo fe am byth, oherwydd mae'n pledio allegiance. Mae'n dweud, fi'n mynd i fod nawr gyda ti. Fi'n mynd i fod yn rhan o dy fyddin di. Mae'n ochri gyda'r gelyn. A mae wedi cael ei ffindio mas mewn gwirionedd fan hyn. Nes i ddod ar draws mewn llyfr mewn commentary y frawddeg, perceived freedom is not true freedom. A nath e rili taro fi. Dyna reality sefyllfa Dafydd fan hyn. Mae beth sy'n edrych fel rhyddid, dyw e ddim yn rhyddid go iawn. Chi'n gweld oedd Dafydd mewn sefyllfa yn Siclag, lle oedd e'n meddwl fi'n rhydd i wneud beth i fi moyn. Dyw Saul yn methu cael fi, dyw achus ddim yn gwybod beth i fi'n gwneud, a fi'n gallu mynd a lladd pobl a wneud beth i fi moyn. A dyna'n union beth yw e i fyw mewn pechod ac i feddwl, sneb yn gwybod beth fi'n wneud, fi'n gallu mynd fy ffordd fy hunan, fi'n genius. Rhyddid. Wrong. Bydd y we yna yn eich clymu chi, rhywbryd. Dysgwch o Dafydd. Mae'n bownd o ddod yn ôl arnoch chi. Allwn ni ddim cuddio oddi wrth yr arglwydd. A mae yna oblygiadau i hynny. Fod Duw yn raslon tuag at Dafydd, hyd yn oed gweitha hyn, sy'n anhygoel, blwyddyn a 4 mis o hyn, mae Duw dal yn raslon, ond mae yna consequences, mae yna oblygiadau i beth mae Dafydd yn gwneud yn Siclag fan hyn. Byddwn ni'n gweld nes mlaen ar ddiwedd 1 Samuel. A mae hwnna'n wir i ni. Pan dyn ni yn pechu, pan dyn ni'n dewis pechu, mae yna oblygiadau deiarol, mae yna oblygiadau i'n pechod ni. Mae yna ras, os y'n ni'n troi at yr arglwydd ac yn ceisio maddeiant ac yn plygu glin ac yn cydnabod ein bai, ond mae rhaid i ni sylweddoli hefyd, mi fydd yna oblygiadau. Y cwestiwn mawr i ni, wedi ni ag agwedd fel Dafydd. Dwi'n mynd i fod yn frenin, yn rheoli fy hunan. Mae wedi syrthio fan hyn i'r fath feddylfryd, mindset, lle mae'n meddwl, bydde fe'n well i fi os bydde ni'n dianc. Na i wneud hyn, na i dwyllio, na i ddweud celwydd. Tybed ydyn ni, hyd yn oed fel pobl ddew. Allwch chi eistedd fan hyn mewn cwrdd, allwch chi ddod i'r capel, ond fod rhyw fywyd o gelwydd gyda chi. A bod chi yn meddwl fel achus, fel Dafydd, allai guddio fe oddi wrth y brenin. Perceived freedom. Fi'n gallu cael y cyfan. Fi'n gallu honni bod yn eneiniog Duw, a fi'n gallu byw mewn pechod. Wrong. Bydd eich pechod chi'n dod i'r amlwg. Beth bynnag yw e. Felly trowch yn ôl. Diolchwch, mae gras ar gael. Tra mae'r arglwydd yn gadael ffenest o ras, mae gras ar gael. Mae maddeiant ar gael. A mae hwnna i gyd oherwydd yr arglwydd Iesu. Mae hwnna i gyd oherwydd beth ni'n mynd i ddathlu mewn munud o gwmpas swper yr arglwydd. Fod maddeiant wedi ei ddarparu, fod un wedi cymryd y bai am ein anufuddod ni, am ein gwyro ni, just fel Dafydd. Mae Dafydd yn pechu mewn ffyrdd amlwg, mewn ffyrdd mor fawr fan hyn, ac am gyfnod hir. Felly bod chi wedi bod na mewn pechod am gyfnod hir, rhyw bechod cuddiedig, rhyw bechod lle sneb arall yn gwybod beth sy'n mynd mlaen a chi'n meddwl, I'm getting away with it. Anghywir, mae e'n we fydd yn eich dal chi. Cyffeswch, cydnabyddwch, profwch ras am maddeiant yr arglwydd sydd yn rhoi gwir ryddid i chi. Chi'n gweld mae hwn yma mwyn i ni sylweddoli beth sy'n digwydd os nag i ni'n troi. Os nag i ni'n profi gras yr arglwydd Iesu. Beth amdano ni te? Dyn ni'n mynd i gydnabod ein beiau ni. Ac os nag i ni yn adnabod yr arglwydd, mae'r un peth yn wir. I ni mewn pechod, i ni mewn gwe o bechod. A falle bod chi'n ystyn a'n meddwl, wel, mae mywyd i'n gret. I fi'n rhydd, fi'n cael gwneud beth i fi moyn. Yr un agwedd yw e. Yr un rhyddid chi'n meddwl sy'n gyda chi yw e. Tra oedd Dafydd yn byw yn Siclag, right?
Oedd e'n meddwl mae hwn yn wych. Fi'n cael neud beth i fi moyn, fi'n cael lladd pwy bynnag fi moyn, a dyw achus yn gwybod dim byd amdano fe. Ond y reality yw, mae e dal yn was bach i achus. Tra mae e'n byw yn Philistia, mae e'n was bach i achus. Tra i chi'n byw mewn pechod, i chi'n was bach i Satan. Fe sy'n arglwyddiaethu, fe sy'n eich arwain chi, a dim byd chi'n gallu wneud am y peth. Heblaw, edrych tu hwnt i'ch hunan a troi at Iesu Grist. Dyna ein unig obaith ni. A mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny, a bod ni'n gweddio arglwydd os ydw i wedi colli golwg ar dy fawref di. Os dwi wedi colli golwg ar pwy wyt ti, plis arglwydd, agor fy llygau di. Plis arglwydd dangos i fi. Dangos i fi sut dwi wedi colli golwg yn llwyr. Chi'n gweld, bob tro dyn ni'n dod at y gair, a bob tro dwi'n gorffen gyda hyn, dyn ni'n darllen y Beibl, dyn ni'n cael golwg ar fawref, ar sofraniaeth, ar ddarpariaeth, ar rhagoriaeth Iesu Grist. Ac yn sydyn, pwy bynnag yw ein gelyn ni, beth bynnag y treialon i ni wynebu, os ych chi'n edrych ar hwn, a mae yr olwg nawr yw y gelyn yn wyneb hwn, mae'n newid popeth. Tynnwch hwn i ffwrdd, a mae'r gelyn yn edrych yn drychinebus. Mae'r gelyn yn edrych mor fawr. Mae Satan, y pethau ni'n gorfod wynebu'n edrych mor fawr. Ond yn wyneb pwy yw Iesu Grist, fe fydd e'n gwneud pob gelyn i syrthio wrth ein trad ni. Fydd e'n pob gelyn i edrych yn fach, oherwydd fod ein arglwydd ni mor fawr. Felly cofiwch, arhoswch yng Nghrist. Aros yng Nghrist Iesu. Pwyso ar Grist Iesu, hoelio ein llyged ar Grist Iesu. Nid ar y gelyn, a nid ceisio pethau yn ein nerth ein hunain, oherwydd mae'r arglwydd wedi darparu. Mae gras ar gael oherwydd beth mae'r arglwydd wedi darparu ar ein cyfer ni. Amen.